Di si? Jel se vidio s meni? Zovni ga. Tarik. Zovi ga. Pitaj ga. Tarik. Pitaj ga kako si. Kako si? Te kako ti je mati? Kako je ti mati? Šta ima, pitaj ga. Ima. Dajmo malo otpjevaj tugo ma. Tugo moja, pojela ti daj. Pojaj se, pojaj se, nema. Kako je sada gaja daj. Eto. Dobro. Aj sad još ono, ja sam mali. Ja sam mali, pa sam pajala. Sada se paju povajte da te tarik pade, to se padi. Aj sad ono, daj da se, Aj sad. daj da se, Pije, ko nema gdje da sede na stol neka. neka stane, A ono, vidi mi. Aj prije. vidi, neka stinga. I gledaju, Saga po. sada pol. Bravo! Bravo! Šta ćeš sad pjevat? Ono, Bele ruže. malo juže. A, aj sad, onu, Pitaj ga malo, zovni ga malo. Pa što se, mama, Zovni ga malo. Tarik, Kako se zoveš? kako se zoveš? Tarik Sejdić. Daj sediš. Te poljubi tetku, nek vide oni kak ti mene ljubiš. Ovdje me poljubi, tu. Tako. Oj, upade mi dijete. Gdje sad ja tebe ljubim? Sad ti mene. sad ja tebe. Sve se vidi na kameri. Hoćemo staviti na televiziju? Hajde. Ćemo gledati na televiziji. Tu je rođendan i sve. Hajde, sjed kod Tamare.